Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala tirni ke fahamu. Yaxare ga na ɲi maninga bakkay. Wara kappe nanti hari yigon xa. Maninga ɲini bakkay bilesu. Kotuni nangara kuma nanti waxati mpo gabe. Yelli ke ŋa wan kabana sume ŋa ba. Ma wan kabana salle ŋa ba. Mantiniya ke mani gana buga ŋa tasu a ɲanxiniya. Ana ke mani mbakke ga heti nanti sakalle maxu ma wurdun kuyu. Mananti yaxalle mo filli gana yi digan cala ko konno kusu he. Kere nan kama ŋa ta. An se ko ganta diya here ganta maxa. Wonati hillu hillu banan be gana ɲi. Ke mani gana ɲi bakka an kama ŋa ado sembe ganta rina gan pate ke sarlandini. Ko kapalle maxon xalle moxo, ma wurdun kuyun xalle moxo. Ke ŋa yanqiyen tanga kendi. Ken hadisa Allah silinga Abu Dawud ado Ahmad ni ngani faringa ta Ali ibn Abi Talib yani, إذا فضغت الماء فاغتسل. An jin, an gana jin cemben tambugandi, mana jin gana semben tambugan patendi an na yanqi. Mana kenni mani ɲayi. Gella gana ɲi. An kama nga ɲaxo ke, mani ke ga bakka ŋa ado sembe ɲallini. O kapalle ma on xalle moxo. E xa alli ariyen xangaba, allante ge mari ɲa bilesu, ari ɲa bilesu, ari ɲa bilesu. Ken payro no salsal bawlun kite ɲadi. Inati ken da salsal mani. E mani nga soni sonni me do seren battenga. An kama nga anta sume to kono da battenga. Awa, an gana salli jirage nan tenge salle be ya gana ari bugu ken palle, anta salle to kono da battenga. Ana go salsal bawlu nga serenga moxo be ta, anta ɲana salli maranai. Salli waxati su gana kiɲata. An na du yanqi, an na salli jirage. An nan parlan calle ke dina hilanun calli. So aban calle ɲa gana ɲi keta, Allah nta ken calli maranna salli hana, an na salli ta, salli hana gana kiɲa, an na salli jikrum bawtu. An tan cume kabana. An tan calli ji ga bonondini, salli waxati. Na ustaji tende be gar nanti igoro yaxare ɲi dome. Yaxare kera noxo wutu, a ti ke ɲi go a remme ni, i go nti remme heti, da mi soxi konto mi famuno. Ke ɲaxarin banan ni, a ga da ken noxo be wutu, a do i go ngara mi soxi kita da battenga, a ɲa remme ni, a lemme heti, ke ni le ɲaxare. Ken palle ke ɲaxarin banan ni, a ri re ɲaxare tana sara. Tuhuma nga do i go kebe na ga nanti i ɲi dome, ma sikka nga ri nanti ke ɲi gora lemme kita a danganiya. Yaxare ke ga ri le ɲaxare be sara, i go ke bogu do ke ɲaxare dan ke le ɲaxare nanti wa munda i na yaxi. Honu tarante gemme, yelli ken kite na kan moxo. Hube gano ngani, yella Allah gana ɲa i su ga tuubi. I nan kanu Allah in tuubi hinannani. Gella gana yaxare ɲaga kanu Allah ga ɲa tuubi, tuubi yemme ga ɲa Allah ncere, a ga nanti ke goni hinni batran cira ko ke yamma gira ɲaxaren kinayi. Gella gana ɲi yaxare ke tuubi, i go ke ga tuubi. Sariyan po kabanten tan nanti i go ke wa koroni ke ɲaxare yaxini. Hara gana saha nanti i gara me hutudo lemme kebe i kondo i go ke a remmeni, a ya jeni remmenayi. Ken jeni remme xo wana yaxare. A do ken me gadi ma gadi mi sangana, sariyan ta kabana, i go ke na ken ɲaxanne yaxi, a na ken ɲaxare yaxi. A go maxa fiqin kitabu nanti halalen ta haramini ti harami. Halale an ta ɲana harami ti harami. Mana jeni mpolla ku yogonu, a ga dimi dangini, tuubi ngana ɲa, an ta lakken teke halalen tan pinun kani. Bal a Shafi'iya nga walla yimme nanti sere be gana sangaro yaxare gara lemme kitanda ngana Allah wa ke lemme yaxini, xa ken diga mi sahante heti. Sere an kaman pore ɲani, sariyan karanga lemme heti xa horgan ka o kebe gana lanta xa ken yaxini. Xa ken xogona yaxare, Anta an da ma de mi sangana, a kama an da ma de mi sangana, a ra wa yaxini. Xa tubiye ke de. Alla ga no ɲa tubiye moy, Alla ga no tanga fasira way. O ga ti tubiye ke, a wure ni ke ayi, a ga maxa daga ya xare men kini fasiqin ŋa. A ga de mi sangana ti saxen ŋa harsa, wa ɲina sangana ti sere tana harsa. Xa jilla gana ga tubi. Ho kabante heti. Allahu a'lam wa a'lam. Kun salam ustaji. Anti sorowani i ga kahini na golle dabari i gundo yaxaru ɲani. Sere gana fati noxu be a be ta sikkandi i xa na kahi i na daga conférence ndabar nongani. Ɲaga xandari i na kahi i na daga conférence ndabar nongani. Illi ke kitene kamo ke gondo biduni shakki be ya ɲani. Imam al-Albaniyu a ti na bade dingira laga kawandi siginte. Ken ga ɲana, o ko ana fatan pancunu lo na di kembire, xaburanu ɲani ba. Hure ŋa na saka, i ga na salinani ba. Hure ndun konun kandiyani ba, na ɲa lada sikinte. O ma ti tayogo, sere yogo da hoko. Do sababu yogo batenŋa. Xa na ɲa lada siginte, kalle ŋa na ɲa ta, na ɲa conférence ŋa bidiya ɲani. Na ɲaxan xa ɲa conférence ŋa bidiya ɲani. Ɲaxa yogo, xa dina gumu ga na me ɲi. Yogo na honne kono danganiya, xa na ɲa lada siginten xayi. Nanti ɲaxa ŋa na ɲa ta conférence nu ɲa ndabarni, biduni shak bidiya ɲani. Naam, Al-Bara bun Azib hadise be ga no faren di mi kawandini xaburanu ŋa tayogoyi. Mumini ŋa na i kalla ali hala, kahiri ŋa na i kalla ali hala be, a ga kalla ali hala be kamma faren da kunko Al-Bara hadise gile ke noxondi, ke ɲa hurungallu ɲayi. Ke ti dalilu i nan tona hurungallu xaburanun kamma ɲa lada siginte kawandi dingirai. Ma huren coron kandi. Saka daga na xerexere nan daga sigiti bita sikkandinŋa. Dina gumu Alla ga ra chance kina ga yugo do yaxaru, xa ga ra soro kite ga dina ke munda. Xa ra durusu nunŋutu, xa na me xaranŋundi tawhidi ndo sunnanŋa. Misidun noxondi. Xa na ɲa ŋa na muhadara nun dabarni, conférence nun duran dabarni. Yo xa na ɲaxan dingiranu kudo, bani dingiranu kuɲa, kawandi dingira i lada sigintaxu kamma, anta gemme. Allahu a'lam wa a'lam. Allah barakatuh, ustaz toranta xay. Ya xarenni hatenŋa na jaba. I ma ti tatunde na soxo ke. Xa na jabel li haten kutenŋa be ga ti kittenŋa. A do digiro. O na ti go be tu sunnandi. A do silaminun ka hon taxen gollendi, ken ni yaxaren ni kittun jabadi tano. Xa ko be ga ko yaxaren paten kutten jabande, o ga kebet nan ta giro tibabunun kara, tibabunun kahirunu ta, kar ken ga tibabunun kalla daga seyeti de. I timindano ɲa, i ho murtinto, i yando kela dalli. I ni hate ke dingira su jago ti tatunŋa. Kebe gani, awa, soxondenŋa ko somo soxoye ke moxo. Biduni shak, anta gelli fo sirey, anta gelli fo sirey. A ga na xura ken du hemene nanti Alla silinŋa tibabunun kara golle ɲan, kafirinu ɲa golle ni, silaminu ga ɲaxene diya. Biduni shak ke ɲan ho haramunte ɲa. Ken xibarin ta xenpene nan tanta fawlanta de. Kellono nanti a haramunte ɲani. Naam, yaxarun ni kittu ɲamba ti jabenŋa a di tano. Wona ke a tu gollenŋa, a ga sunnandi, Arabun do Soninko gemu kendi, wala ke wara o mamanu maxa, ke ani pare, jaben pare ran ni kun dingirano ay. Du yambangenŋa jabenŋa ku dingirano tano do kittu. Allahu a'lam wa a'lam. Arasaka Sheikhana, nan pakto hare ke tarlambenŋa. Nan ke foto be ar katto e kondu or plaque, Ayatul Kursi sahantengay. Na ro xannenŋa, yaxarun ɲamban ponu. Wonati a dagante heti. Ibn Uthaymin rahimahullah, a digama si hamma yogo kamma, haragana ke mega heti. Kenniya, Alla ŋa yanu ku, ma toxonu ku ni jongi kompendi. Gella ŋa na ɲa nan tan konpen nan tangiya su, a na ro Tamiman babundi. A kabante ɲani, bidiya ɲani, fare ma ɲoxori, a na jongini, a do saybano. Digan cahanten ni ke ɲa yi. Gelli an ga na tan nan konpe ɲa yan batayi. Alla digamen nan xora an ken konpe yan bande danganiya. Ken me yani ke xayi yaxare, Ayatu Kursi saha ceniya, an ga kello nan xannenŋa. Gella an ga na tan ɲa tanga do ayi. A ɲa bidiyanŋa. Kabante ɲani. Gella an ga na tan ɲa yamban po ayi, xuriyana ndara an ken danganiya, ken ga an ken paten ɲambana. Xa yaxare ga ra ɲa garari xannenŋa, aya ga noxondi, an ta gilli ku maksar no hillu banan be. Golle ke, monkaru ɲani, an ta xawana dabari few. Be tana ga kahina yi ken ni, a ga ra wa killen ŋuɲi katta xuriyana loxondenŋa. Ayatu Kursi jahantenŋa, an xannenŋa, walla bracelet ŋa an kittenŋa. An da na ro joxendi. An da na ro haju tugeranŋa. Rawa yerene dingira mexentenŋa. Rawa setni dingira mexentenŋa. Ku sababu no sabu dangani an ta fawlantan dabari few. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh, ustaz. Yelli yaxare ŋiri sunten xa. A ga nda i saqa wuro nda saljira gena ba, xo janabante moxon ba. O na ti hani. To a nti janabante. A ra janaba ke kitana ɲeme. A ɲaŋen kuti. A batten toxa hatenŋa. A ken na saljirage. Saljirage ke na naxa. Ili sunte, a ili su ke ma kuti. O ga ti na na saljirage, a na naxa. Ili sunte nta salji wuttu nan ta ga na i saqa. Ganiya di karunun kota nda i saqa. Xa salliji ŋa a ra nta wotini a ken do ili suye ɲaana me. Janabanten do janaba inta do me. A do janaba inta me. Janaba ɲaana hatendi. Xa golle ke ken cigi nan kuti. A ken na saljirage. A na ho baga a janaba ke ili kenŋa. Xa ili sunten ken do ili suye ɲaana me. A do a golle ke na me ya. Salijinta fo na hana kenŋa. A ra nta saljirage nta i wa saqa. Allahu a'lam wa a'lam. Warahmatullahi wabarakatuh. Sajanna kam mo ke hadise kondu. Anas hadise nanti farenti sallallahu alaihi wasallam, "لو لم تكونوا تذنبون لخفت عليكم ما هو أكبر من ذلك." العجب، العجب. Xa galli ga nta junubun dabarni. Ga ŋa yi kanna xa dangani hube gan xora junubu ɲaŋenŋa. Kawadun taxu, kawadun taxu. Sere nan kawi duyi. Nan, na duwar ke nanti ke ta ke sire ɲani. Nanti hadise ke Bazzar da bugandi, Albani da hadise ke ɲa hasanunŋa. Sara gabe da hadise ke lampundi. Imam Albani da hadise ke sabatindi. Almanawi, a ti ke hadise kundu. O na famunu ke ay nanti junubu ɲaŋanan xerente ɲa ti junubunŋa. A kella way tubini. Xa kawadun te sere be kawante nga duyi kenna maxa jikkuwa yaga a tagayendi. An ta gaba sere nga jewo tubini baka kawadun taxonŋa. Ken ɲanda junubu newondi nan xoto kawadun taxonŋa. Hadise ke mana ni ke ay ta hadamaren men tangante heti. A na sere ɲa cundini, an ga ɲa sere sirenŋa, an ga na ɲa sere sire moxo na du tanga junubu ŋa moxo moxo, an na maxa kawanduyi. Awa ko i nanti hadamaren me lanta tangani baka junubu ŋa, an na be ɲimme hetanŋa, xa an ga na siru moxo moxo xa xadi an na maxa kawanduyi, boyini ken kawadun taxu, a yan xora junubu kundunŋa. Boyina a kenna batte a ronanŋa, a ga toxo tabi'an noxondi, a ga toxo jikun no tagayen noxondi, sere nga nta jiyono tubini bakkay. Allahu a'lam wa a'lam. Alaikum, Sheikh, an dan ke digame. A ga ra hadise be wure ko, faren ga ti xa galli ga ma ɲa junubu ɲaŋano yi. Ga ŋa i na kanu a xa, i na kanu a xa dangani a hubi gan xora junubu ɲaŋenŋa kawadun taxu, kawadun taxu. An ti ken pahami. Xa keta sere xa be ga nta golli sire ɲaana kawante nga duyi. An ta tele misiri, an ta sallini, an na mugu ti maxi dan xode. I hay karni me misire ke di kundu, i nta me monda, i sonno manya, i kebe ga nta telli misirin calli ya sonno me nan pasay. Ke ni gare ɲa yi. A ke wa silami buga be maxa de. I kunta golli sire ɲaana, xa i maxa golli sire ɲaŋano, an ni mugu ti, i ke ken conne men ken cire ɲaani, i kun conne mo maɲa. An di kun conne mo ŋari kan moxo. Mallen gorre ɲaana ma an ga ra taxi sonno mo na wari ba ho hana hillandi fare ŋa a ga ti, tin kuntura wa haten noxo na ga na siro haten ci siro no, an ke ŋarante kundu, an conne me ke sire ga ɲi su faren ti, gay ŋa pate ɲi sirono a ti su fungollu ŋa. A ɲi salliniya, a ɲi toloŋono diina ŋa, a ɲi xaran ŋa, a ɲi xaranŋundindiniya, a ɲi kawandindiniya, a ɲi ɲamarindiniya, a ɲi fatandiniya. Xa bira be an ke ŋa ɲa toxo halli jere, sere ya ŋa toxo halle do diinan xeerin tampinu ŋa. An conde me ke ya ma ɲa, fare ɲa nda ken puru fo danŋaniya. An conde me ke ya ma ɲa, tonŋu he. Xadi moriya ŋa xida ɲaani. Nanti sere an ɲimanu, imanu ŋa maxa bane ta, golli buren ta ho torono ŋa. Hara ŋa ma bati an ta ho torono ŋa. Ke ni gare ɲa yi. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Alla bire su a ga na ɲi arjanna muson konno, komo sirun dangana tiniya ku benu ga tongani ga da golli sirun goli. An ga nta golli siri ɲaŋanon di, an na tu nan tan conde men ma ɲa. Sondomen cirono ti tawhidi ɲa yi, sere ga na Alla tu danxanaxu kamma, ni sondomen citi ken tu yi danxanaxun teyi. Ma ga da Alla haqqun kina ti batiyo ŋa. An ga nta batini hintan maxa. Irja'u place nta maxa dina ke di, bidiya gan kan gollu, bidiya gan kan kille ɲaani, sahaba xa hete xamene. Ken arjannan kabe kundu, xa ga da xe ŋutu, a kitete xa gollu ɲa yi. A yanda hadisen ta ɲimene, sere na maxa du tampinan tanga konno. Wala ken bire, sahaba heti ken daga killi buray. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axi yaxare yani kinen ga fati. Soron bogu daxan kamma nan do a da ti kinen fatiyen ŋa. Ko yeme dangi halle a xari na soro ku duwanŋen cagi ya nan du i danganiya. Yo ga da wutu reranga nan ti hurjanten ta xawa digamunu katta yigon ŋa. Yo ken kitan na kamma o na ti. Yaxarin purjanten ŋa ko yaxarin kuttum moxo diga lemma xon xibaren wandi yigon ŋa. A ga na daga yaxare kundun nan digamu katta wandi yigon ŋa moxo be do alhala be do dingira be yi. A wa daga na hurjanten xan digamu katta wandi yigon ŋa kundun ŋa. Bawoni yaxare be, yaxare igo be yaxe ga nta daga nan da daga an da naxa, an ta daga nan na digame ɲambada, an na digamu lingon da danganiya, an na kallungoran cange waray. Xa hube ga na ɲi digan daganto kundun ŋa, a daganten ŋa yaxaren do wandi yigun naxa. Ko a daganten ŋa yaxaren do, yaxarin purjanten xa do wandi yigun naxa moxo ke be ya. Gelli daxa ga na ɲi no, o ga na ti an ta fawulanta, ma an ta daga na yigun do yaxarun nan jaxasi, sugi xannu ŋutu. Ken daxa kamma, ken ta xenpene hurjante bane. Kelli ken ta hurjante bane kamma, ken ni yaxaren cuwayi keta. Xa yalla ga na ɲi daxa gano ŋani, a ga gemme yaxarun do yigun na, i xannu ŋutu bi katta me, i na me jabi. Yaxarin purjanten xa digan xanne lawutini ken dingira kamma. Wala alhala keni ke ay. Yo, nanti ken ke hurjante, wa, na ɲaxo a ken ŋa a do wandi yigun taxawa digamunu. Cheikh Fawzan hafidahullah i da tirindi nanti yelli yaxarin purjanten do wandi yigun lawa, nanti yaxarin purjante a do yigun lawa digamunu. Hube ga xo na xanne ɲamba. Ma hube ga xo kallungoran cangi manu ku xanne ke saxunde. A ti ken kabanten na yaxaren cuwa maxa, ken xerexerenten ta do hurjante bane ya. Ke digamene koyno yaxo ga ra ku moxo ke be ay. Tambanŋe be ga yaxarun do igun naxa diga lemmaxundi, ken na no a hurjanten dangani, a do hurjantan tanŋen danganiya. Tambanŋe be ga bogu igun do yaxarun naxa diga lemmaxu na daganten gani, a boguno hurjanten xa danganiya. Duran puki xerexerenten ta yaxaren kamma, nan tawa hurjandi. Hubenu ga konni nanti a do igun tame walla sahaba he, a do wandi igun ta digamunu sahaba he ti, ntan tabbaka nan pankaran kati, i me perenŋe ŋure, i joxendi, i kambirandi, tonŋu heti kunju i few. An ta bakka ta ganta haju, an ta yambanŋe rondini, Kun ɲanbanŋoni keta Iran kallanŋunto, ɲagaru, i jabi kattu, kali kattu. Anta yaxini, a ro siranta digamunu yaxiye digame di ma few. A gantata digame kundunta, i go ganata da xeeri wa kattanga. An ken ni xeeri yaxare ay. Kore digame kundun kundunta. Hurjante. Kulla wurna do wandi gon naxa. An ga tu ke ga daga moxo be kata, serenta tini a do wandi gon digamunu ma feren, feren, feren. Allahu a'lam wa a'lam. Ken palle nanti gon cembe yen kara. Yaxun karan cembe. Na sare go ko. Anda itte ke si hanko ananta te. Ayanu benu semben pin kon nenga koni di. Na kon xara. O nati quwwa sembenta. Kunga koni ayanu benu na kon xara ni tupate ke nanti an kaman nan an parmare ma gundari tayi. Illi ken xa kiten na kam ko Sheikh Rabi hafidahullah wa ra'ahu. I ga da a ga digamu ruqyatu shar'iyya ke xibarenga. A da kono nga nanti yogonu da hikinya wo sangamma. A butu siri kendi, da digan xoto kono ŋaniya. Benu ga ti Alla wayi, yaxare be jinna yigo nga saxada batenga, nantana ayanu yogono xara, nantana ina ayanu yogo saha, na kullo teppanga nantana kelli kane, kenga jinna nun kamana saxada batenga. Ken nda Sheikh Rabi toro sira, a tongono xa, Alqur'ana an dara ken danganiya, Alqur'ana an dara ken danganiya, nanti sirana rohoy, an nara an ɲiga xonga, ma ɲaxara xonga. Yo, ken peti be du sere ma few. Ken ta fawlanta feran. Ken ta fawlanta feran. Ko yana dara ken danganiya. Allahu a'lam wa a'lam. Assalamu alaikum wa barakatuh. Sheikh, an nan ken golle ɲa de. Tekken ni wajibi ɲa, an ga ra tekke sutu. Jarabi ke a xoro moxo moxo, wajibi ɲa nan kaman na karanti. Yaxaren da Ibn Usaymin tirni kumen moxon dambuyi, tekke xoto ɲani de. A ti yanan kanu Alla na tekku karandi, anta ho ɲanay. An ga na an cimmo ŋurondi, an ga simme, an ga tekke ke wutu fi xoto ku, Alla me anta munguna yo, fi xoto, an ga ro fi xoto ni waxati ni benu, an ga tekku benu wutu Alla da Alla xusan kisi. Libin kille keti, gelli police nunga, aduna jetu jin kamma gane do ho su gana Alla ga dan kisi. Ni o en tari ya ganta wajibi ɲan nan tan na tuga a sumi ma, anta daga na an na a tuga xalisi mai. Wala di sumi ke ximam ma. Ay limma heti ya xalisi ma heti an na sumi ma ɲa tugana. An na wakilati Alla ye. An na wutu. Ni kuran ni karandi. Iyo, wajibi ɲani de. Ani heti few. Alla ga nani wandi. Barakallahu fikum. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, masha Allah. E ka go ɲaxaren ga jiri le ɲigo, Alla ga na a birandi na barakiradi, na ɲa islamiya, na ɲa tuwana, ɲa dina xidmandanay. Ken palle an tirinde be gari nanta ma imma ɲintu ku sinde. Wajibi ɲani be wona ti moxo sili, wajibi ɲani ɲamarinde ɲana kamma, fare ɲamarinda kamma. Bali tuwano yogonu ga daga fatan pancindunga. Na hanka way siri. Faren ga ti a ga na mantoran jutandi baka inte ay menga. A ga do inti ku sinde nga baka imme key. To aro yogon da istinbatun dabari nan ta siren ni tilemine nga siri. Inti ku benu ga ni jabare kedi. Na kuɲintu buru boguno ngani inti suru nan buga battendi. Tawale mine ɲin kollan kendendini. Idan wonna gabe tana ko da battenga. Ma hara gana xempeta fare ɲa ɲamarnda ita. A ɲamarnda xanne ni wajibi ɲayi. Ma fo ganari a ga da bogu wajibi ganka gondi. Yo, o ganta fo tu be gano a ga da bogu wajibi ganka gondi. Kan Allahu ala wa ala.